Бүгін сондай-ақ президент еліміздің АҚШ-тағы жаңадан тағайындалған елшісі Ержан Ашықбаевты қабылдады. Кездесуде Қасым-Жомарт Тоқаев Вашингтонмен арадағы кең ауқымды стратегиялық серіктестікті одан әрі дамытудың маңызды екеніне назар аударды. Қазір АҚШ Қазақстан экономикасының ең ірі инвесторы. Барлық салалар бойынша ынтымақтастықта белсенді дамып келе жатыр. Президент Ержан Ашықбаевқа ақ үй әкімшілігімен өзара тиімді ынтымақтастықты жолға қоюға бағытталған бірқатар тапсырма берді.